Poczekaj, to spamujmy. I co to zaczyna sekać, no. Kamo, fakt. Telefia swoim FPS, kamo. To potem się... Dobry na tych wyjrzał. Oni porodzują. Tak? Będzie nie rodia. To Oni tam Buda. Wydołę. Kamo, to trzeje. To kogo ich na jednej kopę, powry. Ja to kamo, to... Co robię? No, wpamuj jeszcze, wpamuj. Oni to dzieją. Oni robią malackie dzieła. No to pukaj. A nie rob. Tatma to ogólnie inaczej, powrócę na mój. Powróć na mój. Tu fakt. To idziemy To fakt. Nie, jeszcze nie ma kwan. Jeszcze ich nazwamujmy. A to, że oni w salon zabijają. Nie, zabij. Kamu 19 FPS. Jeszcze idziemy. 24 aż 17. Już co mi w nie. No brni. Co robisz? Ja to już nie odpalić. Nie idziesz powiedzieć? Nie idziesz powiedzieć? Ty kognogała to Joel. Ale się to nie odpaluj, jeszcze to nie odpaluj. Dobry, kogo tam entit? Bez stop. Entit? Ukaż. 2250. Ukaż. Toko ich tam jest. Oj, jeszcze nie rob. Cify w drifto. To w jedną kopczekuje cify w drifto entit. A nie rob to, jeszcze to nie odpaluj. Nie kreśl Kol- Minecraft. Jeszcze to odpaluj. Ty kokwa do ciebie. Ja myślę, że je. Ale to pomału odpalił. Nie, ja to potem odpalił. Fuksit. Chodź, mamuj, chodź. Oj, kamo. Ja mam Mam 12. Kamo, ja mam 19. 13, 12, 13, 14. To jest skoro 2000. Ja to wstała nataczam. To prechania, że już mam 10 FPS, kamo. Nie mam 12. To ajkę co Musi to mać, musi to mać 9 FPS, 9 FPS. A ja mam od Ona daje małeczkę dzieła. Ładuję. Poczekaj, nie będzie To to... odpal. Nie, będzie to rekord wyjrzał na jednym mieście. Gamo, 11 FPS. Dúfaj, že to klesne to prvé čísielko. Čo?
Okej, prežil som to. Neprežil. Ká, what the fuck. Ty si debil. Počkaj. Kámo, aký tu je piesok. Ukáž, ale nedávaj ho preč. Zapomňal. Mami, to má vyviesok. Kámo, fakt veľa diktuje. Kámo. Ty si debil. On mi nejde spamovať villagerov. Super. Ale aj keď na ňo dám nejaký blok, On mi to nejde. Nejde mi villagerov dávať. Tak čo tam máme? Chicken. Lava chicken. Čo? Mne nejde spawnovať mob, kde všetko. Musíš počkať. Lebo 1 minútu počkať. nie je. Áno, lebo lavsin 1 minútu. Choďte do lavy. A to je mi dobre. Oni tam plávajú. A tam si aj nejaké produkty. Tak sa aj došlo na to. Tak dobre. Ja idem odpáliť ďalších villagerov. Tak si zahráme na novom Minecrafte. Áno, len počkaj. Odpálim týchto villagerov a pôjdem nový Minecraft ukončiť video. Dobre, idem to odpáliť. Samo ako to urobím. No dám toto takto. Tak. Tak. Tu sú ešte maličky. Počkať. Samo. Dobre, tak to už stačilo.